Асхыстағы ЗАГСтың туразы аалның танығлығ орыннарының пірсі полча. Кӱннің сай мында илееде чон пол парыбысча. Че кӧп сабазына пу орын чахсы ӧріністіг сағыстар ағыладыр. Мында кӧленісчеткен чииттер, улуғлар даа хоных хонғаннаңар киречі пічіктерні пайрамни алчалар. Пу наада аймахтың пазы ЗАГСтың тастындағы кӧрімін паза ибіркізін уламох чазабызарға пӧгін турғысхан. Пу киректі идінҷек Иван Миндибеков хабазар кӧңнінең ӱлескен. Проектті хада сағынғаннар. Пу саринаң ӱс скамейка тур, тігі саринаң ӱс скамейка. Фонарьлар по углам тӧрт чирде тур. Пу фаралар прай, ниме, кӧйер. Ағастарда прай белить пол салыбыс, пу ограждение прай хара, ниме, обновим, мағат полар. Аймахтың чуртағҷыларына паза аалҷыларға паза пір чапсых сыйых тимнелче. Мында тастаң киртілген уғаа сіліг скульптура композициязы турғызылар. Аны чайап салған чон узы Василий Чертыков. Пу чайаачы тоғысха ат пирер ӱчӱн Асхыс аймааның устағ-пастаа ӱнетін марығ иртірген. Таллағ соонаң «Іҷенің хынызы» тіп адирға чаратханнар. Пу кӱннерде скульптура орнына турыбызар. Аның тӧзі хакастарның пурунғы тані оңдайынаң пӱдірілген. Мындох хости хоных хонғаннарға ағас турғыс саларлар. Андар ирепчілер замоктар ілерлер. Пу кибір аймах чоннарда пик орных парған. Тоғынҷылар ідӧк ЗАГСтың тастын нинҷе-нинҷе чыл ӧңнендірген сомнар орнына наа баннер ілерлер. Аның узуны 24 метрге, пӧзии 3 метрге читче. Мин мында чуртапчам, мин мында тӧреем, ол родинам за. А сағынчам, пірее ниме астыр саларға, минің палаларым аны кӧрер, я. Ады полар аның. Сағам пӱдіріг тоғыстары иң хызында парчалар. 1 сентябрьға теере ит саларға кирек. Тӱсчедең аймахтың чуртағҷылары паза аалҷылар наа чыл ал парған ЗАГСтың туразын постары кӧріп, паалағ пирерлер.